Yawbae Miqyaer guiqlanq-aer teuq ma. Iqnan laer aernya-eu yaq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer paerya daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq jir yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Guiqlanq huiqdui dui mir-a de, ghaq caw bif luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, Miqyaer dawqkawq narhaq geufluf-eu aqyuif nyir deuq, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, pyurshuir paw cawba naeqlaf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, ghawqmya dzer jaq-anr nae daeqtov naeqlaf-eu aqyuif nyir deuq, yawqghaq navluf-anr maqbyav zarzir daef-eu Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bif-awr sheuqghae luf-ur. Aqmeq. Iqnan aryamq maqbi smq-anr ba Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-anr jan-eu deuq-anr, kakhof-eu jeq-anr za-euq deuq-anr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq maqbyav ir daef-eu jeq zaghaq-euq deuq-anr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq deuq-anr, mqdmr jiq-awr nae mqtav ghaqkhaer naeq-aer oekaq-awr nae, mqdmr mqnav kaq gar keuv taef-aer oekeuv-awr sheuqkhof laf le ngae ledav-euq deuq, Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma-anr smrkhof laf tiqpav yayawf-awr nae, yamr yashar-awr nae, guiqlanq za-awr nae, yaqtur ya-awr nae, uvlanr-eu aqkawq-aq ya-awr, shuir uqkhov teumaf ya-awr, mr-eu shar-eu, smrkhof laf tiqpav jir nar, smrkhof laf tiqpav yawryaq oermr bar gar ur-eu mae. Smrkhof laf tiqpav yawryaq oermr bar-eu hawr-eu, Yeqsur Kali-euq nuirmanq manqma, yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma-anr suqsaq-eu khoer dawqtawvluf nae siqkhof ga-eu mae. Khoer siqkhof mq khoertav Yeqsur Kali-anr jan-awr nae Yeqsur Kali naeq-aer ghofdav ler-euq deuq siqkhof mq khoertav suqsaq-eu kaq-anr, mirtsaq khoertav jir siqkhof Yeqsur Kali naeq-aer maqghofdav ler-euq deuq jawryaf-euq mae. Khoer siqkhof lafkhoer shaq-eu zanq-eu aryamq keuvle mae lawq. Manr dawq nar berdaq jir kaflar kawqnaqni laer aer-a lawq. Shaq-eu zanq-eu jeq siqkhof keuvle mae lawq. Teu siqkhof lafkhoer saflar paw maeq-eu suf jeq keuvle mae. Siqyaer jir-awr maeq-eu suf jeq keuvle mae. Aqcawq khaeqlar-eu jeq keuvle mae. Arlawq, nymq-mr aqduimaf ja ghae taef-a lawq. Jarlif-anr miqter aqduimaf gui kar-eu Aqmor yawhuiq 8 yawzaq 11 nae 13 lafkhoer miqter gui ma arlawq. Mirkhanq heukhanq khoertav ngar maeq-eu suf-eu jeq bi keuvle-eu aryamq paele luf mae. Mirkhanqzaq maeqdui suf duidui taef-a. Aerkhawf, hawq hawr-eu ircuf maeq-eu maqngeur-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr maeq taef-a laer, dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-eu ma. Mirkhanqzaq deuq Sanqpaq Miqyaer-euq dawq yagaq ni, laftav paw maqaer, lafov paw maqaer, nanrma dovkhaeq paw maqaer, nanrma gakhaeq paw maqaer, khoer paw heu paw coeq coeq-aer shaq khawf tiqgar-iq maqpar yagaq-a. Arnan khoernan-anr aqlmq muiqdui dui-eu khaqdzerzaq zaqguq hawr-eu zaqmiq zaqguq deuq ircuf maef duidui-awr coqdzae-ir taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu aqkar pyeuflar-eu garkawv ngaeqluf pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf panmaeq sanqbof garkawv jawr ngaejawr-aq, ngar panmaeq sanqbof garkawv maeq maqngeur. Aqdir aqmar ya pyeuflar-eu garkawv jaluf ma. Panmaeq sanqbof garkawv dzawgeuf ngaejawr-aq, khoerba Irsaqyar-anr nae Maqlaqkir yawkaq-anr keuv aqkar pyeuflar-eu garkawv boftaq-euq, pawrlawr pae deuq nae boftaq-euq gar yawmuiq paq-aer yagui-eu mae arlawq. Panmaeq sanqbof naeq-aer paedzaeq dzaeq-eu dmq-aq, Daqyeqlav sanqbof mae arlawq. Aerkhawf aqduimaf panmaeq sanqbof lerlaf-eu maqngeur, panmaeq sanqbof dzawgeuf-eu maqngeur. Aqdir aqmar ya pyeuflar-eu garkawv deuq kavnov-awr nae tserdov-awr nae aqyuif nyir deuq-anr jamaeq jamawr-eu jeq, janoeq jadur-eu jeq pyeufle arlawq. Aryamq jav ngae bi lavsav mawf-eu mirnae janoeq jadur-eu jeq pyeuf ma. Jarlif-eu tsanr jawr boftaq nga laer ngeur nar arlawq, uqshoe aqkaq ghar gui ghae ma arlawq. Ngar yawqjawr nav ma-anr ymq mirnae, ma-anr gar haw paq taev ghae nya arlawq. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, maeq-eu suf jeq keuvle mae laer aertaq nga. Mirtsaq-euq shiq-anr maeq-eu suf jeq keuvle mae jeq. Heu Sanqpaq Miqyaer ngaeqtaq nga arlawq. Hawq maeq-eu maqnga jeq, ircuf maeq-eu maqnga jeq. Aqjeq nga Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu aryamq keuvle taef-a laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-anr jan-eu deuq-anr sheuqkhof dav janr ngaq nae-aq, mirtsaq khoertav Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq dawrcoeni maeq-eu tsawrhaq maqpar jawr-a. Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni maeq-eu tsawrhaq maqpar jawr-a. Jarlif baf baf-aer, sanqbof baf baf-aer aqcawq-anr maeq dzaq-euq, aqcawq-anr maeqmaeq-aer dzaq daev-euq maqdzaq deur-eu khoerdeuq jawr taef mae. Sanqbof dzawrgor-awr, Jarlif dzawrgor-awr nae, saqlaq dzawrkeuv-awr, saqlaq lor dzawrkeuv-awr, daqtaq dzawrkeuv-awr nae, sanqbof baf-awr nae maeqmaeq-aer maeq dzaq-eu khoerdeuq nawr-aq, mirtsaq khoertav jawr yaf-eu mirnae, khoerdeuq maeq-eu-aq daef-eu jeq maqza nya-eu mirnae, aqdir aqmar pyeuf-eu Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu tsawrhaq deuq tersar gaqmawf lar-eu aryamq pyeuflar mae. Khoerngae, maeq-eu suf jeq, saflar paw-euq maeq-eu suf jeq keuvle taq ghae mae-a lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, aryamq jav ngae lavsav kar-euq. Jarlif dzawrgor-awr nae, sanqbof dzawrgor-awr nae, saqlaq lor dzawrkeuv-awr nae, sanqbof baf baf-aer sheuqghaq bofdov bofdov-aer maeqmaeq-aer dzaq-eu deuq-aq, ma-awr nar jawrkur nga, saqhawr seq-aq laer kur mae-a lawq. Sanqbof maeq-eu, sanqbof maeq-eu tsov-eu saqlaq laer kur mae. Sanqbof baf baf-aer Jarlif dzawrgor taq-awr nae sanqbof-anr baf baf-aer maeqmaeq-aer, tiqdaev maeqmaeq-aer dzaq-eu, maqdzaq dui dzaq dui daef-eu saqlaq ghawqmyani jawr-a. Kakhof jeq maqza-eu, Yeqsur kurkhof lafle ngae maqkeuq ler-eu ghawqmyani jawr-a. Khoerdeuq dawqtawvluf mirtsaq khoertav yajawr yaf mae-a lawq. Aqjeq mirnae nga, aqyawfmaf yawqha nae jawrnya-euq gar nuima huiqhuiq-aer, Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni maeq-eu tsawrhaq deuq maeq gar maqnar-aq ma. Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni maeq-eu tsawrhaq deuq-anr, marmarni daef-eu Miqyaer-euq dawq maeq-eu deuq-anr bae, ir tiqgar-iq Jarlif maqjawr gor-euq ler teu laer, garma gardzer jawr-euq ler teu laer, ngamaf Jarlif jawrnymr muiq muiq le gar tsawrmyanr dov gar jawr-eu beu laer, noeqteq noeqteq-aer naqghaq naqghaq-aer maqnarhaq mawf-eu khoerdeuq maeq-eu-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq dawq pyeuf-awr, sanqbof yawqha nae jawrgor-euq sanqbof gui maeq-eu khoer-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq kakhof jeq-anr maqza nya-eu guiqlanq dawq pyeuf mae. Teumirnae dawqtawvluf ngar aer maqngeur-a lawq. Tiqdeuq-aq nar, yawmuiq jawr lof-aer maqmuiq jawr, daef-eu jawr lof-aer maqdaef-eu jawr, Miqyaer-euq zaq jawr lof-aer naef zaq jawr-eu beu-a lawq. Teumirnae naef-euq zaqdeuq jir Jarlif baf-awr maeq-eu beu-a lawq. Teumirnae aqnyir deuq-or, aryamq jav ngae tserpav-awr yawdaef bidaef mawf mya-a lawq. Mq khoertav aqyawf Yeqsur Kali naeq-aer ghofdav ler-euq deuq siq khof gaqler ngae jawr-aq, mirtsaq khoertav siq khof par ga-ir-eu mae-a lawq. Siq khof teu lafkhoer aqjox nga, Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu suf jeq keuvle-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq-ir maeqya gaq-aer pyeuf-ir. Khoerngae povjawr-aq, caerpyur dzaq-eu maqjav, shaqjir maqyeur dzaq nya, kaqmur maqyeur dzaq nya, loq-eu jeq maeqtsoeq ghawq maqyeur dm nya. Aqjeq mirnae nga, mirtsaq khoertav naef saqdaq uvlanr lar-eu aryamq mae. Siq khof naef saqdaq aqjox uvlanr baebae lar-eu nga. Ngar-aq Yeqsur ma laer aer-eu khoerghaq dovlar-eu mirnae, Yeqsur jir maqpar jawr, Yeqsur-euq garkawv maeq-eu jir maqpar jawr mae, tsawrhaq ghawqmya ghaq Yeqsur nga laer noeq nae caw tae mae. Ir ngae jawr-aq, maeq-eu suf jeq keuvle, shaq-eu zanq jeq keuvle, nar-eu gawr jeq keuvle mae. Awr, Yeqsur maqngeur-eu lawr ngaq laer noeqlar ngae-aq, Miqyaer-euq dawqkawq maeq jir maqpar jawr-a lawr. Khoerngae povjawr-aq, mirtsaq khoertav siq khof teu lafkhoer 666 laer aer-eu teugar nae uvlanr lar-eu mae. 666 naqba laqdu-anr gar maqdawr-euq nar, maqngeur nar narhawr-anr maqdawr-euq nar, heu 666 heu maqanr-eu deuq-aq, myawq maqpar zeur nya. Mirkhanq jir maqpar can nya, hobir jir maqpar jeq nya, loq-ir maqpar jeq ler nya. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, aqduimaf mrmyawq tiqjeq yeur nar-aq, mrmyawq tiqjeq yeur nar, kar tiqjeq yur nae laer lavmanr maqngeur laf, aqduimaf tir laer lavmanr maqngeur laf. Kar khoerlof-aer dur nga 666. Khaeq-eu khav aryamq teu keuvle ngae, shaq-eu zanq aryamq teu keuvle ngae, 666 teu maqdawr-euq deuq-aq, myawq-ir maqpar zeur nya mae, jeqgaf-ir maqpar gaf nya mae. Teumirnae mirtsaq tiqsiq lanr ma-aer naef saqdaq-euq naqba 666 teu uvlanr lar-eu mae. Aqyawf-anr tiqkhaeq ghae nar, aqyawf davlar nae ngar Yeqsur ma laer aqyawf-anr uqduq bi tanq-eu mae. Aqyawf-anr uqduq maqtanq-eu deuq dawqtawvluf-anr saefdzae mae. Khoerngae pov, naef saqdaq-anr maqghoe 666 khawf maqdawr, naef saqdaq-anr uqduq maqtanq-eu deuq kawqlanr bi coer saef-awr, bi cawv saef-awr, bi deuv saef-awr nae, yawqha-euq ghawrmawr shiqshaq damq-awr nae taef-aer kakhof jeq-eu zanya mae. Teungae yawqha-euq ghawrmawr shiqshaq damq-eu tsawrhaq kakhof jeq-eu zanya mae. Mq khoertav siq khof Sanqpaq Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq-eu dawr tsawrhaq deuq banq gha ngae, tiqpov taef-aer le dav le dav-aer heugar keuq ler-euq mae. Aerkhawf, 100 ghaq-anr tiq ghaq maqkeuq-eu paq, 1000 ghaq-anr tiq ghaq keuq-eu paq, yawqha-euq zirdanq-anr nae mq khoertav le-eu. Mqpar ghaenya yawqha tiv keuvlar ngae keuv-aq, 666-awq yadawv mae laer, uqduq-awq yatanq mae laer, mqpar ghaenya mae laer, hageuf-eu tsawrhaq myaqlar taef-a. Tiqjo sair tiqjo, Sanqpaq Miqyaer nae arhu banae garma shardanr taq-euq kanr maqcan lef-euq baqdanae, artiv teu teu-anr ya ir keuv mae. Mirtsaq khoertav tiqjeq shar-eu tiqjeq, arlawq, aqduimaf panmaeq sanqbof yawhuiq 6 nae 6 geu nar mawr mae, arlawq. Mqtav ghaqkhaer oeqlanq shifshiq maqngeur nar saerbyaer alaq, oeqlanq alaq, arlawq, paqlaq-aer kuqnaq lawr, arlawq. Oeqlanq shifshiq teu saev-eu teu tiqkhof tiqshiq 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 saev-eu ghae mae teu, arlawq. Teumirnae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer mqtav ghaqkhaer oeqlanq teu tiqkhof tiqshiq tiqshiq saev-eu teu, mirtsaq khoertav shaq-eu zanq-eu jeq shif khof tiqkhof tirkhof maqdur ler ni, naef saqdaq khaeq-eu khav-eu teu javlar-euq mae. Teu maqjir khoerkeuvni Sanqpaq Yeqsur Kali mq khoertav nae nyiq pov tiqpov maqya Kali-a siq. Teu maqjir khoerkeuvni Sanqpaq Yeqsur mq-anr nae nyiq pov tiqpov ya Kali-awr, mirtsaq khoertav yarkhaq dar-eu nuirmanq yawr hawr-eu cifmyaef tser-eu teu ngae ngeur maqkeuv le-a siq. Teumirnae aqdui-euq lafkhoer shaq-eu zanq-eu aqcawq nae khaeq-euq maef-eu shuf-eu laer aer-eu teu-aq, shif khof kaq-eu taq-aer, arlawq, aqcawq nae bikhaeq laer aer-eu-aq tiqnan maqdaq nya, arlawq. Maef-eu shuf laer aer-eu teu-ir tiqnan nyiq nan maqdaq nya nya, arlawq, aqdui-euq daefzir lafkhoer, arlawq. Mirtsaq khoertav daefzaq-eu tsawrhaq geufmawf nya lor. Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof lafle ngae ghofdav ler-eu deuq geufmawf nya lor. Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof lafle ngae maqghofdav ler siq laer mirtsaq khoertav daefyaf le laer daefyaf-eu deuq geufmawf nya lor laer, aqyuif nyir deuq iqnan muiq-eu aryamq-anr tsergeuf nya mae dae-euq nyir deuq-or. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf-anr kharjan-eu deuq mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr za mae laer aer-eu mae. Aqyawf-anr kharjan aqyawf-anr hageuf-eu deuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer aer-eu mae. Aqyawf-anr jan-awr hageuf-eu deuq-aq, shiqbuir lanma-anr maqya ir ni mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr za mae laer aer-eu mae, arlawq. Aqmeq. Tormar-iq iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali mqdmr jeq-awr yawrzaq-euq oermr bar gar sheuq-anr lef-eu gar le dav mawf nya lor. Sanqpaq Yeqsur Kali mqdmr jeq-awr mqtav khaerdeuq naeq-aer darkhaer baw-awr nae sheuqkhof lafle ngae ghofdav ler mawf nya lor. Maqngeur nar maqghofdav ler ni mirtsaq khoertav jawryaf mawf nya lor. Mirtsaq khoertav jawryaf mawf nar Yeqsur Kali jan maqloq-a. Yeqsur Kali taqjan. Yeqsur Kali-anr taqghoe. Yeqsur Kali-anr taqhageuf. Aerkhawf mirtsaq khoertav jawr nae naef saqdaq-anr uqduq maqtanq mawf nar, naef saqdaq armur maqgeuf mawf nar, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-awq laer, aqyuif nyir deuq-anr nuigaq keuv lafkhoer dawq heu ngaeqkeuv ma. Mirtsaq khoertav nga taq-anr nar-aq, aqduimaf saflar paw gar mr-eu deuq-aq, nawr khoer jeq janr-eu jeq janr laer tiqghaq-iq maqka bar nya. Yawqha nav jav mae. Sanqpaq Yeqsur jir garma nyiq kanr paw taq mae. Nawr geu kanr can le. Luq-ir saer-eu kanr can le laq? Maqbyav daef-eu jeq-anr za-eu kanr can le laq? Pyurshuir myawqganq-anr caer laq? Sanqpaq Yeqsur-anr caer laq? Sanqpaq Yeqsur aertaq mae, arlawq. Sanqpaq nyiq ghaq zaqkhav maqgeuf nya laer aertaq mae, arlawq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq aqdui-euq myavmawr dawrni nar, sanqpaq nyiq ghaq zaqkhav geuflof ghawqmya jawr-a. Maqgeuf nya laer aertaq Sanqpaq Yeqsur-aq, arlawq. Tiqghaq-anr muir nar tiqghaq-anr yagaq-euq mae laer aertaq. Teumirnae aqduimaf aryamq jav ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae maeqtaq-euq dawqdeuq-anr sharnoeq tserpav sharnoeq tserpav-aer yawdaef daef kar-eu. Mirtsaq khoertav shif khof keuvle gharduq aryamq nymr nymr-aer, shaq-eu yanq-eu keuvle-eu shif khof gharduq aryamq nymr nymr ngeur maqngaeq nya mirnae, maqngaeq jan maqngaeq byan nya nya. Aerkhawf ni aqduimaf aqyir huiqdeuq ya ngaeqkeuv-euq mirnae, laqkhaq caer mya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali mq khoertav shif khof gaqler-eu kaq-anr mirtsaq khoertav shif khof keuvle-eu garkawv maqngaeq byan nya-euq khawf, aryamq heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq biduf. Aqmeq.